Buenas tardes, amigos. Aquí en este tenemos un 98 MW 540i. Queja del cliente. Vibra y tiene el check engine prendido, por supuesto. Tiene la luz de derrape aquí también, y el ABS, bolsa de aire. Pero bueno, aquí está el check engine. Voy a apagarlo, abrir la llave. Aquí tengo ya el escáner. Ignoren ese cagadero que hay aquí dentro de este carro. Vamos a ver, seleccionar vehículo 98. Vamos a ver si se ve. Ok, serie 5 528 y 540 va a ser este. Voy a chequear los códigos. Bueno, como podemos ver, tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Miren nomás. Ya tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy, perdón. Ok, aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ándale. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 códigos. Ok, vamos a empezar desde el principio. Ok, aquí tenemos el 1.56 Injector Valve Cylinder 7 y Aerospeed Actuator, Close Coil, Misfire en todos los cilindros más o menos, with cutoff y Misfire número 7 también cutoff, y Misfire detection, tanque vacío, Misfire en several cylinders y Misfire en el cilindro número 7. Bueno, casi todos son similares. Cilindro número 5, O2 sensor de oxígeno, después el catalítico, sensor de oxígeno, después del catalítico, y referiéndose al manual o la información técnica. Ok, pero vean aquí, este es el primero. Bueno, hay que buscar un plan de ataque, ¿verdad? Si enfoca la cámara, estoy viendo yo el escáner, sí. Ok, el inyector número 7. Hay que buscar por dónde atacar todos estos códigos. Ahí están los códigos. Vean. Para empezar un plan de ataque, bueno, voy a empezar por el inyector número 7. Para empezar primero, puede ser que uno está haciendo fallar a todo el sistema, confundir a la computadora. Entonces por eso es que está marcando estos códigos. Este no creo que sea algo relacionado con el inyector. Bueno, no sé. Voy a conectar el osciloscopio en los cilindros, y ahorita atacamos ese problema. Vamos a empezar por el inyector número 7. Bueno, vamos a chequear 4 inyectores con el osciloscopio. Ok, listo, ahorita vamos para allá. Ok, aquí ya tengo mi osciloscopio conectado a ok, el orden de encendido o el firing order es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí en tenemos en el número 5 tengo mi canal 1, número 6 canal 2, número 7 canal 3, que supuestamente es la falla, y número 8
tengo en el canal 4 mi osciloscopio. Ok, vamos a irnos a hacer esto aquí. Este es un 540 4.4, sí. Ok, vamos a irnos a motor, inyector, signature test, y aquí más o menos nos da un de los pines de la computadora y 100 pins, 1 2 3 4 5 6 7 8. Vean, y nos da una referencia más o menos cómo se debe de ver. Eso ya más o menos lo sabemos. Ok, voy a irme al diagrama. Aquí ya tengo el diagrama listo, a ver si se alcanza a ver. Ok, vean, aquí tengo mis 7 inyectores. Son repartidos por el cable rojo con blanco que reparte voltaje a todos. Vean aquí, al 1 2 3 4 5 6 7 8. Ok, con el osciloscopio lo vamos a conectar lo vamos a conectar aquí. Vamos a empezar a chequearte del 5, el 6, el 7 y el 8. Sería color naranja, café con gris, café con rojo y café con violeta. En esos 4. Ok, vamos para allá. Ok, voy a poner la cámara aquí. Bueno, para que se dé más o menos una idea. Vean, ahí se ven los conectores adentro. 5, 6, 7 y 8 aquí. En este no quise sacar el cobertor del conector del inyector allá. Solo lo piqué aquí. No hay problema. Lo vamos a reparar. Recuerden esto. Si ustedes pican un cable, o cualquiera que sea pica un cable, hay que repararlo. No dejarlo así porque agarra corrosión después. Si picas un cable, lo reparas. Ok. Poner la cámara aquí. Ok, ahí se ve más o menos. Ok, ahora sí. A ver si se alcanza a ver mejor así. Déjenme acomodar la cámara bien. Voy a poner el osciloscopio. Ok. Aquí. Voy a abrir los otros canales. Vamos a ponerlos a 100, una escala de 100 voltios. 100 voltios. 100 voltios. Vamos a ponerlo a 20 milisegundos. Vamos a ponerlos más o menos todos aquí, para no confundirnos. Ok, aquí rápidamente ya me di cuenta de un problema. Vean aquí. Si ven que el inyector número 7 tengo voltaje de batería ahorita porque tengo el cargador prendido. Voy a ir a apagar el mantenedor de batería porque la batería estaba un poco débil. Estaba cargando la batería, estaba un poco débil. Pero vean ahora sí, aquí tengo la ignición abierta. Vean el voltaje aquí. Todos están en 12.8
12.9. El del número 7, que sería el cable azul, estaría en mi canal número 3, está en 5.7 el voltaje. Ese voltaje viene de un fusible, pero todos tienen buen voltaje, nada más ese. Voy a prender el carro. Ahí se mira más bien. Ok, como podemos ver, voy a grabarlo. Okay. Voy a poner mi trigger más para acá. Okay. Voy a hacer un poquito de ajuste aquí. Ok, ahí están más o menos todas parejas. Ven como el voltaje, tenemos voltaje de batería 14, este tiene 13.8, el canal número 1. Sería el número 5. Okay. Vean, en ese tiene 14, en uno tiene 13.8, el otro punto a 14.0, 14.0. ¿Se alcanza a enfocar o no? Ahí se ve. Y en el canal número 3 tenemos 6.3 volt. Y vean aquí, voy a parar esto para revisar las gráficas. Vamos a revisar la gráfica. Uy, aplasté mal. Ya estaba grabado. Bueno, voy a prenderlo otra vez. Está grabando. Tenemos el carro así en idle, nada más en relentí. Esta se siente la falla mínima, muy mínima. Vamos a esperar que grabe un poquito. Vamos a ver el mofle. Ven aquí. Vean cómo es la mano. Que no nos contamine. Okay. Poner la cámara otra vez aquí. Ok, ahora sí. Vamos a pausarlo. Voy a apagar el carro. Que grabamos aquí. Vamos a... ¿Se ve bien ahí? Aquí. Ok, estamos viendo lo que yo estoy viendo, ok, sí. Vean aquí. Vean el voltaje, 6.2 volts. Tiene la mitad de los que tienen lo demás. Ven la caída. Esta me indica a mí que la computadora sí está comandando al inyector, pero hay un problema de voltaje aquí. Aquí no hay un problema de driver. Aquí está claramente que la computadora trata de comandar al inyector, pero como no tiene el suficiente voltaje, no... El carro obviamente falla. Vamos a chequear eso ahí en esa cablería. Les voy a enseñar más o menos de dónde viene, de dónde vamos a estar, dónde va a estar el problema. Vamos al diagrama. Ok. Sabemos que el carro prende. Sabemos que el carro prende. Solamente tiene la falla, aparte de los otros códigos, en este inyector de aquí. El número 7. La falla puede estar
en este cable de aquí, de este conector. No es conector, es donde empatan todos los cables, donde llegan los cables aquí. Están todos ahí todos llegan. Lo más seguro que de aquí para acá está el problema. Hoy empieza a haber problemas porque se acuerdan que había otros códigos de otros inyectores que ya empezaban a fallar, de otros de misfire, de otros cilindros, pérdida de encendido en ese cilindro. Entonces vamos a chequear de aquí a aquí para ver si hay problemas de cableado o simplemente el inyector ya está dañado. Vamos a hacer una inspección aquí. Traigo una lámpara. No quise mover tanto hace un ratito que conecté porque después reparamos los problemas y no encontramos la falla. Vean que aquí está mi cilindro número, el inyector número 7. Sería este de aquí. Voy a poner la cámara otra vez aquí. Pero no puedo usar el video. Okay. Voy a prender el carro para hacer un movimiento de cables ahí. Este es mi cable de tierra que va al osciloscopio. Siempre trato de agarrar una buena tierra para que no tengamos problemas a la hora de ver gráficas o eso. Dijimos que este era el número 7. Estoy aquí y vean cómo está fallando el carro. Vamos a hacer esto. Bueno, déjenme ver una cosa. Vamos a jalar este cable aquí. Este sería el cable de corriente. Aquí donde se reparte toda llegan todos los cables de corriente. Este es el cable, vean, como pueden ver aquí. Entonces lo que vamos a hacer es inyectarle un poquito de corriente ahí con un fusible, con un cable con un fusible para no tener problemas en caso de que haya un corto o algo. ¿Ok? Déjenme traigo el cable. Bueno, después de andar buscando el cable con el fusible, no lo encontré. Busqué por todos lados y nomás no lo encontré. Pero bueno, ya aquí me las ingenié para hacer algo. Aquí, vean aquí. Viene de la batería. Directamente la batería. Viene aquí, completamente, está completo insulado. Y viene y yo le puse un fusible de 30 amperios. Como nos marca aquí. Aquí en el diagrama. Vean aquí. 30, fusible que viene aquí, se desplaza hasta esta unión aquí donde se unen todos y me imagino que los demás se van para las bobinas. Voy a poner este aquí y vamos a inyectarle el voltaje de batería. Lo voy a conectar ahí y vamos a chequear con el osciloscopio, ¿ok? Déjenme poner la cámara aquí. Voy a hacer esto aquí. ¿Me pueden ver? Ok. Vamos a poner esto aquí. Esto está completamente insulado. No va a haber problemas de que toque metal o algo.
y haga corto, ¿ok? Voy a conectarlo al inyector del número 7. El cable positivo. ¿Escucharon que hizo un clic ahí? Vamos a poner aquí, vamos a darle otra vez. ¿Se acuerdan la gráfica? Vean la gráfica ahí que grabamos, vean hasta dónde baja el voltaje. La computadora trata de comandar al inyector. Vamos a grabar otra vez. Voy a prender el carro. Voy a poner el trigger al inyector número 7 y veanlo ahí. Vean ahí cómo está trabajando perfectamente. Vamos a grabarlo otra vez. Ahí. Vamos a hacerlo un poquito más para acá. Vean que todos ahora sí están con el voltaje correcto. Se alcanza a ver ahí. Voy a acelerarlo un poquito. Vean que en ningún momento se corta la gráfica. Vean aquí. Pico de inducción a 70 más o menos en todos. Ya está grabado. Vamos a pausarlo. ¿Se alcanza a ver? Sí. Ahí. Vean la estabilidad del carro. Ya no se siente que falla nada, vean. Vamos a ver aquí en esta. Vean todos parejitos. Vean. ¿Sí ven? Ok, vamos a grabar otra vez. Vean ahí. Voy a poner, ahora lo voy a poner en el número 1. Vean cómo está. Número 2. Número 3. Número 3 pero de mi osciloscopio, ¿verdad? Número 4. Más o menos ya se ve el otro aquí. Vean aquí. Vean ahí. Vean este. Uno más grandecito ahí. Vean. Ahora voy a desconectar una de las patas. ¿Se alcanza a ver ahí? Se le suma la cámara. Ahí. Vean, voy a desconectar una de las patas para que vean cómo se cae. Uy, ya no se cayó. ¿Qué pasó ahí? ¿Será que moviendo el cable se reparó? Bueno, voy a quitar este dispositivo. Vamos a ver aquí. Ahí está la falla, vean. Vean otra vez. Voy a hacer un poquito más ahí. Vean cómo deja de. Vean. Vean ahí. Vean otra vez. Vean ahí. Vean. Vean ahí. Se estabiliza el carro. Suelto. Empieza a fallar. Vamos a quitar esto de aquí. Vean ahí. Vean cómo falla ahí. Vamos a pausarla. Ahí. Vamos a chequear las otras también. Vean cómo hace falla ahí. Vamos a hacerle zoom. Ok. Voy a apagar los demás canales. Como vamos a dejar uno para que
se vea más claro. Okay. Ven ya cómo empieza a hacer aquí interferencia. Vean ahí cómo hace interferencia. Sí. Vean aquí. Vean estos, aquí cuando la computadora, vean que aquí está el momento del disparo. La computadora trata de comandar al inyector, pero al no tener su voltaje que requiere, pues nunca va a poder trabajar el inyector como debe de ser. Vean aquí, vean esta. Vamos a grabar otra vez. Vean aquí, lo voy a hacer más para acá, ahí se alcanza a ver. Creo que está muy rápido. Vamos a ver, voy a ponerlo a 50. 100. Vean cómo falla. Milisegundos, ok. Vean ahí, voy a mover el cable. Vean ahí cómo se estabiliza, vean. ¿Miren cómo trabaja bien? Vean otra vez. Voy a levantar. Vean cómo se estabiliza. Vean. En sí el carro no se siente tan falloso pero vean esto aquí. Estabiliza la imagen, la gráfica del inyector. Más o menos, vamos a ver, vean ahí cómo falla, vean ahí cómo se estabiliza. Voy a quitar esto. Vean. Vean. Voy a apagar ya el carro y voy a revisar aquí esta cablería a ver qué es lo que está pasando. Bueno, como les había dicho, ya iba a sacarlas para revisar la cablería. Ok, vean aquí. Me pongo la luz aquí. Vean este conector aquí. Vean cómo estaba esta aquí. El seguro del inyector. Este no estaba haciendo buena conexión en el inyector. Este sería el número 7. El número 8 está acá atrás. Lo vean ahí. Este sería el número 8, que fue el cable que piqué aquí. A ver. Ahí lo siento pero vean aquí. Vean cómo estaba el ganchito este. El seguro no estaba bien metido. Entonces, y es que no se ve porque cuando ustedes conectan esto, ustedes ponen eso para atrás así, ya no se ve. Ya quedan metidos ahí. Y ok, con lo que me encontré fue que yo quité la tapa de las bobinas. La que va aquí sería esta va ahí. Y vean aquí, vean que ya cambiaron esta, esa y aquella. Todas las cambiaron. No sé si fue recientemente. No sé, tal vez metieron un escáner genérico y les marcaba el número 7, cambiaron las bobinas, tal vez, no sé, tal vez estoy hablando de más. Porque lo que hace un escáner genérico que nomás te da el P0300, que sería el random, que hay en todos, y no te da exactamente, o sea, la guía para decirte más o menos dónde está la falla.
porque pues el escáner nada más es algo genérico, es una guía para guiarte dónde más o menos empezar a buscar el problema. No significa que nomás porque diga inyector ya vamos a correr a cambiar el inyector, no. Vean el problema. Entonces ya aquí yo voy a asegurar ahorita esto, voy a asegurar este conector, voy a reparar bien las terminales que están un poquito abiertas, a ver si le alcanzan a ver ahí. Están un poquito abiertas. Ese seguro lo voy a poner en su sitio, voy a conectar todo para atrás así bien bonito y ahorita les doy otra y ahorita volvemos a hacer el chequeo y mover el harness bien ahí. Ya cuando tengamos bien reparado todo, mover el harness ahí, que no vuelva a pasar la falla. Ok, listo, ahorita seguimos. Bueno, aquí ya tengo ya reparé, ya puse el cobertor de abajo, ya lo puse otra vez. Le reparé una tierra que estaba ahí. Estaba aquí una tuerca 10 milímetros. Esa tierra sale de aquí, viene aquí. Aquí está el pedazo, ven. Vean ahí cómo estaba el pedazo de cable. Ok, aquí tengo mi kit de reparación. Voy a quitarlo de aquí para prender el carro y volver a chequear esas señales y mover otra vez esos harness. Voy a poner la cámara aquí. Voy a prender el carro. Vean ahora sí, 13, 13, 13, todos iguales, vean, voltaje de batería. Voy a acercarlo un poquito, voy a acelerarlo para ver que no se pierda. Como pueden ver ahí. Ver bien que está trabajando bien. Vamos a pausarlo para revisar que todos estén bien, mover otra vez el harness aquí, a ver si falla. Ok, no ha fallado, pero bueno, vamos a ver. Ahorita vamos a analizar primero esta, ponerlo a 2. Okay. En el carro ya no está fallando, ya no está temblando. Ven aquí el azul, amarillo, rojo y verde trabajando bien, todos, ninguna se pierde la señal. Vamos a grabar otra vez ahí como está. Voy a mover el harness otra vez. Aquí. Vean, no hay cambios. Vean. No hay cambios, el carro sigue normal. Vean. Todo sigue normal. No hay cambios. Vamos a ponerlo ahora en el número 1. Vean. Solamente ya nomás me falta reparar donde pique el cable y pues depende del cliente si quiere reparar los otros códigos, pero tal vez las fallas eran por eso, la falla nomás era por eso, pero no sé, si el cliente decide repararlo, lo reparamos, no hay ningún problema. Pero vean qué fácil con el osciloscopio encontrar una falla.
rápido y efectivo y no se quita uno, no quita mucho tiempo. Vean ahí, se pierde. Bueno amigos, espero les haya gustado y si les gustó, suscríbanse. Es un caso más de diagnóstico. Espero les sirva de algo. Saludos amigos, hasta luego.